А кхин цхьа хӀума ду, таханлерчу дийнахь бакъдерг аьлча, и хийцам хӀинца лур ду моьттуш вац со. Уьш ша вала а волуш ала мегар дац, масала, Израиль ю-кх пачхьалкх. Цуьнах Израиль вала а волуш ала мегар дац, жуьгтийн пачхьалкх ала деза цигахь. Иза Ӏеламнаха магош дац. ХӀунда аьлча Израиль аьлча иза, Исраиль иза Ӏибадат деш верг бохург ду. Бану Исраиль бохург иза Ӏибадат деш волчунан доьзал бохург ду. Амма Исраиль аьлча, иза пачхьалкх ю, эцу Исраили пачхьалкх йолуш санна, хӀунда аьлча Якъуби пачхьалкх боху. Амма Якъуби пачхьалкх иза яц. Якъуб, Ӏалайхиссалам, цигахь валахьара, цигахь долуш долу зулам, цара кху дуьнен тӀехь лелош долу зулам хир дацара. Цундела бусалба стага ша вала а волуша, эцу пачхьалкхехь Исраил ала мегар дац. Цхьа ца ваьлча денна ахь и ца аьлча, хьоьх кхеташ ца хилчий бен. Вуьшта шен маттана тӀера Исраил бохуш долу дош дӀадаккха деза. Аьлча цу и пачхьалкх хьо ахь юьйцучу хенахь.